Tere, head kuulajad siin saalis ja interneti avarustes. Täna ma hakkan teile rääkima Eesti ja natuke ka Läänemere Soome regilauludest, sellest, millised on nende piirkondlikud erijooned ja natuke sellest, kui keeruline seda uurida on ja miks seda keeruline uurida on. Ja siis veel sellest, kui tore seda uurida on tänu meie sellele, et regilaulud on tänapäeval arvutis ja siis saab meid uurida igasuguste arvutuslike meetoditega. Aga kõigepealt varieeruvusest, mis on siis selle loengu selline keskne teema. Et varieeruvus on folkloori selline olemuslik tunnus ja kui me räägime regilauludest, siis ta on kindlasti hästi mitmekihiline, et see, et varieeruda võib see tekst ise, see, kuidas seda esitatakse, viisid, millise sisuga tekst lauldakse, kus ja millal ja milleks seda tehakse. Ja kui nüüd tahta sellele jälile saada, siis peab kuidagi need kihid oma vahel ära lahutama. Ja see varieeruvus võib olla, ja ta põhiliselt või noh, väga suuresti on piirkondlik Eesti regile laulude puhul, aga ta võib olla ka individuaalne, sest iga inimesel on ju oma isikupära, nagu on ka keeles, idiolektid. Ja siis võib ta olla ka selline žanripõhine, näiteks ühes žanris on ühesugused poeetilised tunnused ja teises on teistsugused natuke või sõnavara. Ja muidugi, kui me räägime regilauludest või üldse tekstilisest folkloorist, siis selle aluseks on sõnalisest folkloorist. Siis selle aluseks on keel ja see keel ise ka varieerub. Et see annab veel täiendava sellise keerukuse. Aga siis folkloristidest on laulude varieerumist just uurinud ja loonud sellise vormeliteoorie, uurinud ka, et miks ja kuidas seda teksti luuakse. Albert Lord ja Milman Barry. Ja nende selline tees on, et iga folklooriteos luuakse esituse käigus. Et see panakse kokku nendest elementidest, mis inimese peas valmis on, mis ta on traditsiooniga omandatud, aga et ei ole sellist kindlat ja fikseeritud valmisteksti. Ja ka regivärsist on räägitud kui sellisest omaette keelest, et regilaulu keel sisaldab ju palju teatavasti eripäraseid vorme, kõige tuntum on see maie, laub mina hakkan laule maie, mida tegelikult keeles ei olegi olnud, vaid see ongi puhtalt regilaulu vorm. Et regilaulu keel on ka selline eripärane ja seda on nimetatud ka selliseks poeetiliseks koodiks, et seda kasutatakse, on kasutatud nii lauludes, vanasõnades, mõistatustes, ütlemistes, loitsudes, aga kõige kesksemalt ikkagi siis regilaulus. Ja kui ma siin tõin näiteks, et Eesti murdealad, neid vaadake nüüd hoolega, sest siis on pärast huvitav võrrelda, kuidas regilaul ja murdealad oma vahel suhestuvad. Ja siis vanasõnarajoonid Arvo Krikmani järgi, et tahaks teada, kuidas Eesti näiteks jaguneb piirkondadeks, mis on ühele piirkonnale iseloomulik, mis teisele. Et siis minu üks selliseid küsimusi ongi olnud, et millised võiksid olla siis Eesti regilaulu rajoonid ja et kas me saame seda kuidagi välja arvutada. Sest meil on olemas regilaulude andmebaas, Eesti regilaulude andmebaas ja on ka selle vend Soome regilaulude või mitte ainult Soome, vaid
See on väljaande Soomen kansan vanhad runot põhjal ja sisaldab nii Karjala kui Ingerimaa laule ja Vadja isuri. Aga neid laule Eestis on umbes 150 000 regilaule ja seda on selline paras mass, et kõiki neid läbi lugeda on väga raske ja nende põhjal mingeid üldistusi teha, aga et need arvutada on tore. Ja värsimõõdu varieerimist ma olen kunagi varem põhjalikult uurinud ja seda tehes, selle analüüsi tulemusel ma sain sellise aladejaotuse, kus on Põhja-Eestist kuni Mulgimaani on selline suur ala, mis viljeleb sellist klassikalist Kalevala värssi, enam vähem, kus valitseb kvantiteeriv printsiip ja siis on kaks sellist uuendusala, üks on Saartel ja teine on Kagu-Eestis, kust on hakanud siis sõnad lühenema regilauludes ja seal on värsimõõd ka muutunud rõhuliseks. Et sellised üsna selged piirkonnad ja Ilse Lehiste on öelnud, Eesti kuulus värsiteadlane on öelnud, et keele prosoodiline struktuur on kristalliseerunud selle rahvalaulude värsimõõdus. Aga teadupärast keel ju muutub pidevalt. Ja koos keelega on ilmselt muutunud ka värsimõõd, sest nagu ma rääkisin, folkloor varieerub. Ükski naabrinaine ei laula seda sama laulus samamoodi kui tema naaber. Nüüd läks lause kuidagi sassi, aga ja kogu aeg seda regilaulu teksti nii-öelda uuendatakse mingil määral. Säilitab, akumuleerib, säilitab vanu asju ja siis midagi nagu kohendatakse kogu aeg. Ja siis, kui ma vaatasin seda värsimõõtu, siis ma proovisin vaadata ka, kas seal on žanrilisi erinevusi, kas seal on individuaalseid erinevusi, kas seal on jah. Ja siis selgus ikkagi, et see piirkondlik olemus või varieerumine on nagu tõesti nagu sõrmejälg või et laulu värsimõõdu puhul saab enam-vähem tuvastada, kust kohast see pärit on. Et siin ma olen mõned Haljala laulud võtnud ja võrrelnud teiste piirkondadega ja on näha siis, et sealt Haljala ümbrusest on need nende kihelkondade värsimõõd sarnasem sellele minu valitud väiksele laulukogumine. Et tõesti nagu lauluteksti põhjal selle värsimõõtu analüüsides saab enam-vähem tuvastada, kust piirkonnast see on. Täiesti nii-öelda matemaatiliste meetoditega. Aga siis, et kui me tahaks teada, et siis mis, kas seal nüüd sisu poolest või et mis seal sisus toimub ja meil regilaulude andmebaasis on praegu on kuskil alla 100 000 teksti, aga igal tekstil on, mitte kõigil tekstidel, aga enamasti on folkloristid alates, ma ei tea, 100 aastat juba on määranud igale laulule, mis tüübist ta võiks olla. Ja laulutüüp, folkloristikas tüüp on selline mõiste, mida kasutatakse sarnase sisu ja ülesehitusega nii-öelda laulude või muud laadi folkloripalade nagu kokkutoomiseks või muinasjutude uurimisel kasutatakse ka seda hästi palju, võib-olla see on arusaadavam.
kui ma ütlen, et näiteks punamütsike on üks muinasjutu tüüp, et laulutüübid on ka meil sellised, nagu näiteks haned kadunud või ema haual või, või keepada. Ja siis nüüd ma proovisin, mitte ei proovinud, vaid paningi need laulutüübid siis arvutusmasinasse. Ja võrdlesin siis, millised kihelkonnad on oma vahel rohkem seotud. Noh, need osad laulutüübid on üle maa levinud, nii et kõik kihelkonnad enamasti ongi paljude teistega seotud. Aga siis seal joonistus välja sellist kolm nii-öelda piirkonda, kus on sarnasemad laulud. Üks on siis Kagu-Eesti, kus on nii Võrumaa, Setumaa, Mulgimaa, kui mõned Põhja-Eesti murdeala kihelkonnad siit. Siis on selline idapoolne Põhja-Eesti ja siis on suur Lääne-Eesti koos saartega. Nüüd see on nüüd arvude põhjal arvutamise põhjal saadud, nii et täpsemalt ma praegu ei oska öeldagi, et millised konkreetsed tüübid siis võiksid olla mingile alale tunnuslikud. Et sellist analüüsi ma ei ole teinud, aga varasemate põlvkondade folkloristid on tihti peale just tüübikaupa neid levikualasid vaadelnud, nii et kui te loete nende kirjutisi, siis te saate selle kohta teada. Eriti kenad kaardid on Herbert Tampere raamatus Eesti rahvalaule viisidega. Tema muidugi võtab arvesse mitte ainult tekstilisi tunnuseid ja tüüpide levikud, vaid ka viiside ja esituse tunnuseid. Nii, ma lasen korraks tagasi, kui, et mis nende kahe kaardi erinevus on. Et värsimõõdu kaardil see põhja Kirde-Eesti ala läheb täitsa lõunasse välja, Mulgimaani välja. Aga muidu võiks öelda, et päris sarnased on. Et see on suur mõistatus, et miks Mulgimaal see nii-öelda klassikaline kvantiteeriv Kalevala mõõt nii hästi säilinud või, või elav on olnud. Aga seda mõistatust ma ei ole veel päriselt lahendanud enda jaoks. Aga siis, et sisu poolest nagu Mulgimaa kuuluks kokku ülejäänud Lõuna-Eestiga. Aga edasi siis proovisin teha ka, noh ikka mõtled, kuidas saaks veel, mis moodi saaks veel teada rohkem, et kuidas siis need regilaulud varieeruvad ja proovisin sellist sõnasagedusanalüüsil põhinevat meetodit, mille nimi on stilometria. See siis võrdleb iga valitud kogumi sagedasemaid sõnu teiste kogumite omaga ja siis leiab, et millised, kui suur sarnasus seal on erinevate kogumite vahel. Ja stilometria leiutajaks peetakse poolakat Vincent Lutoslavskit, kes õppis Tartu Ülikoolis, kaitses see magistritöö Tartu Ülikoolis Platoni teostest ja selleks ta siis vajas seda meetodit või selle jaoks ta leiutas selle. Ja enamasti on seda meetodit kasutatud autorsuse tuvastamiseks. Et kui on mingi teadmata või kahtlase autorsusega tekst, et siis võrrelda seda selle nii-öelda oletatava autori teiste tekstidega või siis kui on küsimus, et kumma
autori tekst see on, siis saab nii-öelda sõnavara võrreldes siis järeldada, et kumb autor siis võiks olla tõenäolisemalt õige tema puhul. Aga viimasel ajal on see stilomeetria üsna populaarne, kuna on olemas selline lihtsasti kasutatav programm või õigemini R-i pakett, mida siis saab stilomeetrilisteks analüüsideks kasutada. Mida ma tegingi? Ja siis selgitasin välja, millised võiks olla need regilaulu alad siis just selle sõnakasutuse sageduse põhjal. Et loomulikult siin mängib kaasa see, et iga piirkonna mure on natuke erinev, aga kui me analüüsime nüüd regilaulu keelt, et siis ongi küsimus see, et kas regilaulu keele alad langevad kokku murdealadega või on seal midagi teistsugust. Ma panin teile siia murdekaardi ka kõrvale. Ja see suurem kaart on nüüd kihelkonnad on pandud oma õigetesse kohtadesse. Te võite aimata seal taga Eesti kontuuri, aga see väiksem on siis selline lihtsalt võrgustiku analüüsist tulenev pilt, mis näitab, et Lõuna-Eesti ja Põhja-Eesti moodustavad ikkagi kaks suhteliselt eraldiseisvat ala. Ja see on ka mõistetav, sest et Lõuna-Eesti keel ja Põhja-Eesti keel on erinevad ja nii on ka regilaulukeeled erinevad. Ehk siis jällegi, kui Mulgimaa näiteks värsimõõdu poolest kuulus kokku Põhja-Eestiga, siis nüüd sõnavara poolest, kasutatud sõnavara poolest, ta kuulub jällegi Lõuna-Eesti külge. Ja nüüd siis, millised siis need, noh, Lõuna-Eestis on suhteliselt selge, on Mulgimaa siin oma viie kihelkonnaga ja on ülejäänud Võrumaa ja Lõuna-Tartumaa kihelkonnad, Lõuna-Eesti keelne ala. Välja arvatud Rannu kihelkond, mis siis oma keele poolest ja ka värsimõõdu poolest kuulub kokku Põhja-Eestiga millegi pärast. Kuigi keeleteadlased on ta liigitanud Lõuna-Eesti murdeala hulka kuuluvaks. Teine samasugune on siin piiril olev Tartu Maarja, mis kuulub tegelikult Lõuna-Eesti murdealasse kõnekeele poolest. Ja mis siis ülejäänud jaotusest rääkida? Väga mulle meeldis see, et tuli esile selline kirderanniku ala, kuhu kuulub ka Kodavere. Kodaveres on ju räägitud sellisest vadja mõjust, ma ei tea, kas siis veeteed kaudu nad sinna saabusid või Peipsi kallast pidi. Igatahes väga tore oli, et see kirderanniku ala koos Kodaverega nagu eraldi selgelt välja joonistus. Ja kui nüüd vaadata teiselt poolt, siis saared oma ette alana, mis värsimõõdu osas oli selline ka uuenduskeskus ja natuke teistmoodi. Ja kohati tundub, et seal saartel ei olegi regilaul päris kodunenud või et ta nagu tükati on ja tükati ei ole. Et kohati on need saarte laulud sellised noh, tundub, et seda regilaulu keelt ei ole päris hästi ära õpitud. Ja ma ikka olen mõelnud, et see on seoses selle kunagise Rootsi asustusega seal.
aga üllatavalt palju on ka Saaremaal selliseid kihelkondi, kus on selline tükatine regilaul. Ja samas seal kõrval või naabertalus võib olla täiesti ilusad, pikad, väga regilaulupärased laulud. Nii, siis teiseks Lääne-Eesti suur ala, mis hõlmab ka põhja või enamust Pärnumaad. Ja siis ja see näiteks võrreldes murdekaardiga on see ala hoopis teistsugune. See hõlmab siin regilaulu alal ka Lääne-Harjumaad. Kuigi Põhja-Eesti keskmurre ulatub siin päris keeleteadlaste järgi jälle päris laiale alale. Siin regilaulukaardil see keskmurde ala või nii-öelda me siis võiks öelda Järvamaa ja Lääne-Virumaa, Ida-Harjumaad ka natuke moodustab sellise omaette tuumikala sõnavara või sõnavormide kasutuse põhjal. Ja siis on üks veel väga huvitav selline vöönd siit Põhja-Tartumaalt kuni Pärnuni välja, Pärnu ja Häädemeesteni välja. Eesti puhul on räägitud ka sellisest looduslikust ja kultuurilisest joonest, mis lahutab nagu kagupoolset ja loodepoolset Eestit. Ja siin kaardil on see ka päris kenasti näha. Siit jookseb Mändra metsadest kuni Alutaguseni selline vaheala. Aga et mis siis mis põhjusel siis selline Pärnumaalt Põhja-Tartumaani läbi Viljandimaa ala moodustab oma ette terviku, et ta kuulus Liivimaa koosseisu, et osalt see piir kattub selle nii-öelda Eestimaa ja Liivimaa piiriga, aga noh, ei tea. Aga siis ma vaatasin iga piirkonna kohta eraldi ka, millised on selle piirkonna võtmesõnad nii-öelda. See on jällegi üks selline analüüsimeetod, kus võrreldakse ühe kogumi sõnasagedusi suurema tervikkogumi taustal. Ja siis öeldakse, et need on selles kogumis võtmesõnad. Siin on siis selle saarte kogumi võtmesõnad, mitte kõige sagedasemad sõnad, vaid need, mis on oluliselt sagedasemad kui mujal Eesti lauludes. Ja te näete, siin on väga selliseid, eks ole, saarte murdele omapäraseid kut ja moole ja oo. Oo ja oo on mõlemad sellised sagedased sõnad, mis on saartemurtele iseloomulikud. Aga siin tulevad välja ka lisaks sellele nii-öelda keelelisele taustale või keelelisele varieerumisele ka mõned sisusõnad. Näiteks väga üllatav on, et Saarema lauludes või saarte piirkonna lauludes on üks olulisemaid sõnud tere. Ja sinna ma panin 10 kõige nii-öelda esile küündivamad sõna ja siis valisin veel paar sisusõna altpoolt, mis olid olulised. Tere, aitäh, aitimal on sellised saarte olulised sõnad, mis võib-olla viitab sellisele saartelaulude kommunikatiivsele olemusele. Et ta tuleb ja suhtleb sinuga. Tere, teie tuba ja uhked uksepingid. Ja üldse ka teiste piirkondade puhul ma seda natuke kahtlustasingi, et osalt see
varieerumine kajastab seda, millist ema sõna varianti regilaulud mingis piirkonnas kasutavad. Et see on ka kindlasti üks komponent, sest ema on regilauludes hästi tähtis tegelane ja seda on eri piirkondade regilauludes nimetatud natuke erinevalt. Juhan Peegli uurimuse järgi on Eesti regilauludes kõige rohkem sünonüüme andvad sõnad ema ja neiu. Et siis tõesti ema on nimetatud mitmel erineval moel, aga selle vastukaaluks võib öelda jälle, et isa on selline sõna, mis Läänemere, Soome, terves korpuses on üks selliseid sagedasemaid sisusõnu. Et see on paljudes kohtades ühtemoodi see isa, et sellel ei ole otsitud nii palju sünonüüme kui emale ja neiule. Nii, nüüd Lääne-Eesti lauludele iseloomulikud tunnused, jällegi keelelised, aga siin näete, et kui Saaremaal oli ema nimeks M, siis siin on eit. Ja eit on see sama sõna, kui te soome keelt teate, siis on äidi. Ja see on läänepoolses Eestis hästi kasutusel tänase päevani. Ja teine sisu sõna, mis siit edasi esile tuleb, on langud. Noh, ja Marti ka, et Marti laulud siis on ka olnud populaarsed ja kuivõrd Läänemaalt on suhteliselt mõnest piirkonnast vähem laule kogutud, siis on sõelale jäänud just need Mardi laulud, mida on kõige kauem tuntud. Aga siis pulmalauludele viitab sõna langud. Nüüd edasi liikudes jõudsime sinna Järvamaa keskmesse. Ja siit ei oska nagu keeleliselt midagi esile tuua, et see on nagu Eesti, Põhja-Eesti murde keskala või nagu ei pane tähele, et mis seal keeleliselt võiks olla, aga sisusõnadest kindlasti kiik ja kiigelaulud on Järvamaale, Põhja-Eestile laiemalt ka iseloomulikud. Ja siis näete veel eide ja eidekene. Et kui ennem oli juttu sellest, et Põhja-Eestis on see klassikalisem Kalevala mõõt oma pikemate sõnadega kauem säilinud või siis siin on eidekene, eide, aga Lääne-Eestis oli eit, kus on sõnad lühenenud. Et siin kohe selles sagedus loendis selline keelemuutus, aga ühtlasi ka värsimõõdu muutus paistab välja. Ja siis veel üks huvitav sõna, mis siin on oleks. Et need on sellised siis, mis oleks minu olemine unistustikud laulud või? Paljud need oleks laulud muidugi on sellised sakste võimu alt pääsemisest unistamise laulud. Et kui minu võim oleks, et mis ma siis teeksin. Aha, edasi Kirde-Eesti koos Kodaverega või Kõdaverega, kus on siis siia tabelisse on ka tulnud see Kirde-Eesti ja Kodavere pärane õõline, väga sage sõna, õli, ehk oli siis kirjakeeles. Ja üldiselt muidu sellised grammatilised vormid siin, kost siin on veel kostin, aga sealt alt poolt ma vaatasin, et tulid kohe sellised sõnad nagu õue, tihti peale mõnel muul kohal on selleks sagedaseks sõnaks kodu.
kodu, aga siin seda kodu asendab õu. Ja mees ja naine ja õde siis ehk ode siin. On sellised sagedasemad sisusõnad. Ja nüüd see mõistatuslik keskvahe-Eesti vöönd. Siin peab nüüd ütlema, et Eesti regilaulu viisides või on, noh, see on tekstis ka, Lõuna-Eestis on refräänilised laulud ja Põhja-Eestis on üldiselt ilma refräänideta laulud. Ja see vahe vöön nüüd siin mitmed need nii-öelda esile küündivad sõnad on refrään sõnad, kaasike, kaanike. Kui need on kirja pandud, siis nad mõne laulu juures on ju kirja pandud iga rea järele, siis jälle sõltub ka üles kirjutajast. Mõni kirjutab ainult üks kord, mõni kirjutab 50 korda seda sõna sinna laulu sisse. Ka nuku on refrään sõna, mis kuulub nukumängu juurde. Lõpele on põllulaulude refrään sõna. Ja siis siit võite te näha ka neid ema väljendeid, memmekene, memme, emakene. Ja siis ja, ka isa on seal kuskil. Ja nüüd Lõuna-Eesti muidugi moodustab jälle, nagu öeldud, juba sellise omaette terviku, et ma ei teagi, kuivõrd mõtekas on seda võrrelda nagu Põhja-Eesti taustal. Aga siit, noh, refräänsõnadest on siin ainult näiteks kaske tuleb esile, mis on tuntub pulmalaulude refräänsõna, Amärti ka, jah. Aga põhilised sisusõnad on vellekene, veli ja neiu. Et see vellekene, veli, vend regilauludes ei tähenda mitte alati päris sugulast venda, vaid võib ka tähendada külavenda või muidu meeldivat noormeest. Või. Ja ema sünonüüm sõnadest või nagu väljenditest on siin ennekene, emakene, ennekene. Ja nüüd siis viimane ala on siis Kagu-Eesti ehk Võru, Setu, Tartu murde ala põhiliselt. Ja siin tulevad sisusõnadest ka esile kodu, neiu ja jällegi ema, ime, ime ja ime. Ja siis te võite ka näha siin, mis Lõuna-Eestile on iseloomulik, et kui me teame, et isikulistest asesõnadest meil on pikad ja lühikesed vormid, ehk mina ja maa, sina ja saa, siis siin need meie ja me, siis Lõuna-Eesti lauludes on tihti kasutusel just need lühikesed vormid, keeles ka muidugi. Mi, ma. Ja ma nüüd panin need oma kolm kaarti siia kõrvuti koos selle murdekaardiga. Ja igaüks on natukene erinev ja et kuidas siis nüüd tõmmata need nii-öelda regilaulu laulualasid või kuidas otsustada, et millisteks osadeks jagada Eestit, et kas värsimõõdu põhjal või siis selle tüüpide põhjal või kasutatud sõnade põhjal või ema väljendamiseks kasutatud sõna põhjal. Et juba ilus on alguses saada seda ühte ilusat kaarti, aga kui sa näed, et kõik kaardid on nagu erinevad, siis hakkad mõtlema, et kuidas see regilaul siis ikkagi nüüd varjeerus ja mis tegelikult toimus
Ja kui võrrelda nüüd seda sõnavarakaarti, sõnasagedustel, stilomeetrial saadud kaarti ja murdekaarti, siis näiteks idamurre üldse ei tõuse esile ja noh, keskmurde ja keskmurre nagu jaguneb hoopis kaheks selliseks alaks. Ja läänemurre on jälle laienenud ühest küljest ja teisest küljest kitsenenud. Et kas siis regilaulukeel varieerub teistmoodi kui murdekeel? Ilmselt veidikene. Et kas regilaulukeelel on oma murdad? Aga nüüd ma veel siin lõpetuseks. Tegin seda sama asja kogu selle Läänemere-Soome regilaulude tekstikogumiga, mis mul kättesaadav oli. Ja kuna selle Soome poolse andmebaasi aluseks on Soome rahva või Soomega Soome see väljaanne, kus iga köide, seal on piirkonnad ja piirkond tavaliselt algab eepiliste lauludega, siis tuleb lüürilised ja muud laulud, vahel ka loitsud. Ja nii siis ma nende nii-öelda Soome poole laulude puhul sain ka kasutada selliseid žanrimääratlusi, mida Eesti regilaulu andmebaasis praegu ei ole. Ja nii ma tegingi igast sellest piirkondlikust köitest nagu omaette mulli. Ja sellest stilomeetriaga siis tulevad välja ilusti ühest küljest murdealad või nagu siis Läänemere-Soome murded, ehk siis me oleme harjunud neid keelteks nimetama. Siin on soome keel, siin on karjala, siin on siis nüüd läheb lõunakarjala ja ida ja põhja Ingerimaa kokku üheks alaks, siis on vadjakeel oma ette, siis on lääne-ingeri, ehk siis, mis meil öeldakse selle kohta isuriikkeel. No, ühe ja Eesti puhul siis eristuvad, nagu me juba eelmises jupis nägime, et Lõuna-Eesti ja Põhja-Eesti täitsa selgesti. Ja see oli ka minule üllatuseks, et neid seoseid selle põhjapoolse ja lõunapoolse laulualade vahel nagu ei tulnud välja. Ühest küljest muidugi see kajastab kirjaviisi, sest et nende klusiilide kirjutamine on Soome poolel ja Eesti poolel erinev, aga noh, et võiks oodata, et Ingerimaal ja Eestil on rohkem seoseid või sarnasusi ja vadjakeel on ju eesti keele kõige lähem sugulaskeel. Aga ma ei tea, kuskil on see kultuuripiir nii terav olnud, et ei tule neid seoseid välja. Aga mis oli huvitav, et siis siin eriti Soome alal on hästi näha, et see sõnase statistika eristab ka žanre. Et siin põhjapool on jutustavad regilaulud, põhjapool, ülevalpool. Ja selle nii-öelda võrgustikukaardi ülemises osas on jutustavad regilaulud ja siin on loitsud. Ja Soome alalt ja ka Karjala alalt on hästi palju loitse kogutud ja nendest on eri köited seal. Ja need loitsud on sarnased siis
lähedased Karjala loitsudega, aga Karjala eepilised ja lüürilised laulud on jälle lähedasemad siit Ingerimaa eepiliste või noh, kõikide lauludega. Ja siis ma proovisin ka selgitada, et millised teemad igas piirkonnas esile tulevad. Ma oleksin võinud juba enne öelda, aga jah, see tuleb kohe. Eesti regilauludes üks kõige sagedasemaid sõnu on mina. Mina. Kõik laulud üldiselt väga suur osa lauludest esitab seda maailma nägemist läbi minu silmade. Isegi müütilised laulud Eestis lauldakse niimoodi, et see laulik on ise sinna sisse tegevuse ennast kuskile põiminud. See lind, kes hakkab maailma looma, kõnnib meie õue all ja see imesepp Ilmarine, kes Soomes on võib-olla minu vend Eesti lauludes. Et need süžeed ja motiivid on kohati samad, aga tegelased Eesti lauludes on mina, sina, õde, vend tihti peale, aga Karjala lauludes on seal need tegelased Väinemöine ja Ilmarine ja kes on teile Kalevalast tuttavad. Ja see mõnes mõttes minu jaoks jällegi väikese aha-elamuse andis see analüüs, et tõesti see nii-öelda jutustav laul, jutustav müütiline laul on nagu erand Läänemere-Soome regilaulu traditsioonis. Et enamus piirkondi on sellised minakesksed ja siis Karjala on siis selline, kus on eepilised ja mütoloogilised teemad esil. Ja see tuleb ka välja näiteks sagedasematest sõnadest asesõnade kasutuses. Et kui mujal piirkondades on mina nende sagedasemate sõnade hulgas, siis Karjala lauludes on sagedasemate sõnade hulgas Väinemöine. Või vist viiendal kohal või. Et kui muidu on tõesti nagu need grammatilised sõnad seal nii-öelda sagedusloendi esirjas, siis Väinemöine ja siis veel mingi teine vorm. Vanha oli vist ka. Et tõesti nagu selline mingis mõttes hoopis teistsugune traditsioon. Ja Põhja-Eestis siis väga kodu, perekeskne, isa, ema, vend, õde. Noh. Ja sellele kõrvutuseks, nagu me nägime, siis ka Lõuna-Eestis või seal Mulgimaal eriti oli see vellekene ja neiu, mis viitab nagu rohkem sellisele noorte suhtlusele. Ja mis siis tore on sellel suurel Soome alal, on ühed sagedasemad tegelased lauludes on koduloomad. Koduloomad ja kodulinnud ja kana ja siga ja kukk ja. Ja see viitab jällegi sellele, et regilaul on muutunud selliseks laste lõbustamise vahendiks või et ütleme siis kogumisaegadeni on säilinud traditsioonis sellised noh, armsaid koduloomi tutvustavad laulud. Noh, see on see, mis tuleb esile ja ka siis teisi laule on ka loomulikult ja kõik, aga et nagu kui võrrelda ühe piirkonna laule kogu selle asja taustal, siis juba ühte koma teist ilmneb. Ja siis, väikses kirjas küll, on teile siin näide ka nendest kõige sagedasematest sõnadest. Et see sagedusloendi algusot sisaldab ikkagi peamiselt grammatilisi sõnu. Ma, mina, mina, ma,
Lõuna-Eestis maa, Põhja-Eestis mina. No, ja nii edasi. Ja see on enam-vähem kõik, aga ma lõpuks panin kirja teile ka andmebaasid, Eesti regilaulude andmebaas, SKVR andmebaas, väga lihtsate aadressidega. Ja siis need rakendused, mida ma kasutasin, R, ehk siis see programm, milles saab kasutada seda stilomeetria, liidest või paketti ja siis Jeffi, mida ma kasutasin võrgustike joonistamiseks ja nende nii-öelda komponentide arvutamiseks seal on selle jaoks eraldi valemid, aga siis ka nupp. Ja siis veel sõna statistikate tegemiseks, ehk siis nende sagedusloendite ja võtmesõnade analüüsiks selline programm nagu Antkonk. Nii, aga aitäh teile! On teil küsimusi või kommentaare või tahate midagi arvata? Ma olen küsimus. Edasid, et keel muutub ja värsi muutub. Aga kuidas selle viisiga on ju laulda, kas see muutub ka? Jah, ikka muutub, viisid ka muutuvad. Ja noh, värsimõõdu muutusi ma saan, olen proovinud ka vaadata, kas vanemates lauludes ja uuemates kirjapanekutes siis on värsimõõdu erinevusi, aga tegelikult need on väga minimaalsed. Et see värsimõõdu muutus paistab meile ikkagi piirkondliku varieerumisena välja. Aga viisid loomulikult, meile on tulnud ju terve selline... Nagu teada vanemad, Ingrid Rüütel on seda uurinud ja tuvastanud sellise vanema viisikihi ja selle leviku ala on siis ta ütleb, et vanema põllumajandus asustusega piirkondades. Ja siis näiteks Lääne-Eesti alad olid pika aega asustamata ja seal neid selliseid vanemaid viise üldse ei ole Ingrid Rüütli sõnutsi. Ja siis on meile loomulikult tulnud see Lääne muusikakultuur, mis on oma torupilli ja lõõtsaviisidega ja kõigega selline harmooniline mõtlemine on tulnud regilauludesse ka. Ja regilauludesse või tõmmalt? Ja ei, regilauludes ka. Hoidke eest ja tehke ruumi, hoidke eest ja tehke ruumi. Ma tahan ööde õpetada, ma tahan ööde õpetada, noorukesta, no mida ja noor. Saaremaa pulmalaul. Ma ei tea, ma ei ole spetsial, ma kuulen selle regilaulu. Jah, aga ta põhineb sellisel, ma ei teagi nüüd seda õiget muusikaterminit, aga seal võib kuulda neid klassikalisele muusikale või läänelikule muusikale iseloomulike kolmkõlasid. No jah, need on siin sinna määne ehitavad, aga arvus. Jah, kuigi nagu üks, ma just iljuti juhtusin lugema ühte üleskirjuta nagu kogumispäevikut, Põhja-Eestist. Ta ütleb, et naised laulavad töö juures enamasti põldudel ja mis tööd nad hakkavad tegema, et kogu aeg laulavad, aga võimatu on seda üles kirjutada, sest nad ei järgi neid helikõrgusi, mis me oleme harjunud. Ja ta ütles, et ta ei pannudki neid viise kirja, mis ei liikunud nootemööda, vaid pani ainult kirja sellised viisid, mis tema kõrvale olid siis eristatavad. See on tavaline asi, kui oli. Jah. Ja. See oli probleem, et mustlast lauludega. Ja. Neid ei saa üles kirjutada. Jah, aga
no loomulikult jah, võib eristada vanemaid ja uuemaid viisi kihistusi, et vanem on siis hästi kitsa ulatusega ja kõnemeloodia ja lähedane ja siis uuemad juba laiema ulatusega ja sellised. Aga kuidas on Setumaal polifooniliste lauludega? On see regilaulu polifoonilisi? Jah, Setumaal, kui me regilaulu defineerime, siis ütleme teksti põhitunnuste ja sisu järgi. Siis seda laudakse loomulikult polifoonilise viisiga. Selle viisi algupära on oletatud või on, et on leitud sellel sarnasusi Mordva traditsiooniga. Ja seal Setumaal on selline vanapärane polüfoonia on erilaadiline, poolt on poolteist on laad, need vahelduvad. Minu isa muide avastas selle. Ja noh, uuemas setukihistuses on ka see meie tavapärane nii-öelda läänelik muusikakultuur või selline harmoonia tulnud sisse. See polifoonia ei ole Läänemere soomlastele oma? Jaa, öeldakse, et Läänemere soomlastel üldiselt on selline heterofoonia võib-olla omane, sest et meil üldiselt regilaulu salvestused enamasti on tehtud ühe lauliku esituses. On olnud juba selline aeg, kus on üks laulja ja sul ei ole seda koori võtta. Aga meil on mõned salvestused, mis on tehtud kahe lauliku või noh, kihnust näiteks. On 30. lõpus on salvestatud kaks laulikud ja nad laulavad seda sama laulu, seda sama viiti ja see kostab nagu täitsa kaks erinevat häält. Või noh, nad varieerivad seda meloodiat ja samal ajal laulavad nagu kaheksi korraga niimoodi, et see kostab nagu heterofoonselt. Nii, ma ei tea, mis teid on, mina jätan praegu. Kas see mõõdus tuleb nii, et tõttesid, et seal põhjapool on see kvantiteerif, ja. Aga kuidas sirgilised väga on see lõunapool ja see, mis on Kagu-Eestis? Kagu-pool. Seal see kaheksasirgilisus ei ole nii rangi. See ei ole range, see ei ole ka Põhja-Eestis range, nagu teada võib. Aga ikka on põrnemise rangi. Jah, aga ka Lõuna-Eestis näiteks on mingisugused kindlad põhimõtted, kuidas neid silpe asendatakse siis võib-olla või paigutatakse positsioonidesse. Et Lõuna-Eestis, Kagu-Eestis näiteks on selline reegel, et kolmanda vältaline silp võib paigutuda kahe silbi positsiooni peale, aga sellegi poolest mina nagu peaks seda ikkagi silbiliseks. Sest et ta ju arvestab, kuidas silp, ta ikka põhineb silpide loendamisel, ta ei ole rõhkude, nii-öelda, ei unusta neid silpe ära või kuidagi. Et seal on omad reeglid, aga ikkagi nagu, ma ütleksin, et see on silpiline märsimund. Kui me võtame selle Soome-Alme baasi Eesti oma, siis seal Soome oma on need võitsud, mida Eesti oma see ole. Jah. Aga see ei tähenda, et Eestis ei ole võitsed. Jah. Eriti Setumaa. Jah. Eesti. Minu mõelest see kas tuleb see materjal, mis puutab võitsa selles Soome-Alme baasi võrdle. Ma võrdlen, et ei valkuda või lisada Eesti andme baasi. Sest loitsud on hoopis teine värsimund. Jah. Osalt on loitsud Eesti regivärside andmebaasis sees ka, kui nad on regivärsilised. Aga loitsud tihti peale ei ole puhtalt regivärsiliselt, nad sisaldavad mingisuguseid teistsuguseid. Ma mõtlesin möödunud, ei saa üles kirjutada, et nii kamalad sõnud. Jah. Ja nii sõnud.
sisaldavad selliseid kristlikke vormeleid ja Eesti loitsud ei ole ka nii pikad, kui on Soomes ja Karjalas on tõesti regiversilised loitsud nad ja pikad ja ongi. Eesti või Setomaa on võrdumisi pikad? No mõned on Eestis ka pikad, uusi sõnu on täitsa noh, kõige rohkem võib-olla selliseid pikki ja välja arendatud. Aga tõesti loitsude pärsimõõt on keskelt läbi küll teine. Aga vot nüüd Soomes ja Karjalas ma ei tea, kas keegi on uurinud, võrrelnud regilaulude loitsude pärsimõõt. Et seal see pärsimõõt uurimine ei ole olnud nii populaarne või kuidagi. Ma ei oska vastata sellele küsimusele, et kas Soome ja Karjala loitsud siis nüüd erinevad värsimõõdu poolest sealsetest lauludest. No need, mis me oleme näinud, erinevad ikka. Ma olen puhul isegi järgis ka selle, kus on siin värsimõõd. Tunda, et on. Need on. Alliteratsioon on, paralleliismid on. Aga kus need piirid on, seda ei ole. Jah, see võib ka piirkonniti erineda. Ja muidugi võib olla, et kirja pandud on eelkõige selliseid regiversilisi loitse ja teised võib-olla on siis jäetud tähelepanuta. Aga ma väga toetan seda ideed, et regilaul on oma purre. Jah. Me räägitakse teist moodi. Jah. Ta on nagu oma keelekihistus, mis põhineb ikkagi sellel murdekeelel. Nagu siin näha oli ka need murde. Aga murred ei olegi sest kapsutavad ja vaakumised. Jah, ei ole, loomulikult, jah. Nii, aitäh. No, kui rohkem küsimusi ei ole, siis aitäh veel kord, jah.